Maman, que tout le monde connaît ici sous le nom de Mamie Charlette, va nous faire un petit discours. Mais un petit discours qui sera, comme zot i koné tout le monde ici, hein, un petit peu mélangé de discours et de prières. Parce que ma mère est quelqu'un qui non seulement écrit ses poèmes, mais aussi écrit des prières, hein. Et aujourd'hui, eh ben, atann, konmsa, c'est mon anniversaire, donc sa fé amoin un petit discours, mais un petit discours qui va être presque à la limite comme une poésie, une poésie bercée par des prières que elle-même connaît, hein. Et attention, dans les prières et dans les poèmes de Mamie Charlette, hein, il n'y a pas que du faux, il y a aussi du vrai. Donc, toute ressemblance ici à des personnes existantes ou ayant existé ne serait que pure coïncidence. N'est-ce pas, Mamie ? Bonsoir tout le monde et bienvenue zot tout. Mi prézant pi amoin, Jean-Claude la fine di, sé Mamie Charlette, donk zot tout i koné. Ben, Jean-Claude, bon anniversaire à toi pour tes 58 ans. Comme le temps la pasé, dan ma tèt, lé konmsi ke sété yèr. Le 1er novanm, out papa la parti shèrsh in lanbilans, la mené. Lanbilans té abit pa loin de shé nou, hein, té dan le fon vilaz mèm. La rant dan lanbilans, ma parti a la matèrnité, direksion Saint-André. Mais sur la route de Saint-André, que des fleurs, des fleurs, des fleurs, konm la, la, té vann o bor shemin. Mé lé normal, lété le 1er novanm, le jour la Tousin. Lanbilans la amenn amoin dan in sant, le sant lété fèrmé, la re-amenn amoin la matèrnité, vié matèrnité lontan ke tout le moun, ant zot ladan, i koné. Mé lavé lé ra dedan. Le soir, ma la ariv laba, dizon vèr 11 èr, le 1er novanm. Mé ma la koush ali, landemin, 3 èr. Mé lé ra la fé dézord, ma la pa dormi. É apré, kan ma la koush ali, figir azot, li lavé fin, li té i plèr, li té an kolèr, té grav, frine tout sa figir. É moin, kosa ma la fé ? Mé ma la donn ali tété, li la tété, mé apré la, li la dormi, lété bon. Ben la, se soir, nou néna in ti pansé pou tout lé défin la fine alé. Zot i koné, la vi lé kourt. Nou lé ke de pasaz sur sèt tèr. É se soir, nou lé antouré de tout la fami pou fé plézir Jean-Claude. Mi èspèr ke nou va pas in bone soiré é ke lanbians sera bone. É mèrsi pou tout lé kuizinié Kanal Austral la fé kui manzé pou nou. Néna Toto, Malo, Patrick, koman ankor lot la ? Calix, zot tout, mi di azot mèrsi. Et toi, Jean-Claude, dans ta vie, tu as connu des hauts, des bas, des bons, des mauvais, mais moi, je t'aime parce que la jamais baisse les bras. Continue d'être gentil, aimable, toute out simplicité, parce que c'est la simplicité qui fait ton charme. É kan néna kèlkin i mor dan la fami, ou koné, nou lé trakasé, nou lé tris. Mé sé sa, i di aou, la fin d'une relation n'est jamais un moment à vivre. Si seulement nous pouvons aimer sans des conditions, mais toute l'humanité se transformera. Et ne jamais cesser d'aimer, car tu auras de l'amour en échange. Mais attention, parfois l'amour i fé pèrd aou lé pédal. Et pour la gentillesse, il faut être gentil dans la vie, comme nous tous. Mais des fois, in pé lé bon, mé tro lé pa bon. Parske défoi, ou lé zanti, ou na bon kèr, mé kosa ou gingn an retour, ou gingn dé moukataz, ou gingn dé reprosh. É pou lé reprosh, mi di azot, nul reproche ne me ferait autant toucher qu'une seule de vos caresses. Je suis d'une nature telle que la crainte me fait reculer. Mais avec amour, non seulement j'avance, mais je vole. Ne regardez pas l'oiseau avec son plumage. Ne jamais juger un livre par la couverture. Gramoun lontan la di, le bienfait lé toujour mal rékonpansé. Mé Jean-Claude, mi di aou bon anivèrsèr pou tes 58 ans. Ma té di aou 18 ans, ma tronpé. Pou tes 58 ans, mi souèt aou bonpé de bonèr, bonpé d'amour, bonpé de joi, bonpé de santé é long vi sirtou. É bone kontiniasion dan ton travay. Mi fé in koukou a mé kat zanfan, Alain, Jean-Claude, Marie-Claire, Léonie, tous mes petits-enfants et mes arrière-petits-enfants. É mi fé in koukou a tout la fami Komine Caron, Valère, son ti frèr Alex, la fami Coindin de Rive, Bernard, é la fami dan fon vilaz Coindin, la fami Ragouvin, la fami Saint-Guinac, Ti Paul é Anna ke mi èm bien, é mon ti nièce Sabine é son mari Johnny, i vien pèrd sa fiy résaman la, mi di azot bon kouraz. É tout la fami Pakiri, mi fé azot in gro koukou. Meryl, Marie-Claude, Denise, la fam Joseph, Richelaine é Muriel, zot tout, mi fé azot in gro koukou. É la, moin néna in not gro, gro koukou pou fé. Sé tout mé fan i rogard amoin. É kan zot i trouv amoin sur la télé, zot lé kontan. É zot i di amoin ke zot i èm bien gard Kanal Austral, zot i èm bien mon ti poézi. Mé moin, mi sa di azot in afèr, kontinié gard Kanal Austral, kar me fé plézir, sé vou fé plézir. Mèrsi, bone soiré, zot tout.